Nyoe sang meurot meulheueb merek Aqua. Ha, pusik keu. Hana kujép. Bah teupot mareh kuang kujép ie tak nyan. Ata Yahudi lempap. Han kujép. Ilôn meunoe meunyo ka bungéh-bungéh ju panitia pura-pura. Boh peue jak jok ie Aqua keu lôn, kai mita-mita masalah. Ramailah Rasulullah, bangkitlah untuk agama, bangkitlah. Saidina Ali pernah bak saboh uroe dalam peperangan. Peudeueng bak jaroe geuneuk that keu kafé. Kafé nyan inampakkan benci keupada Saidina Ali. Ibeudôh kafé nyan icok ie babah lam babah irudah ateueh muka Saidina Ali. Geujok peudeueng lé Saidina Ali nyang geuneuk that teuk, geujok peudeueng geupasoe lom lam sarong. Hireuen para sahabat. Geutanyong lé sahabat, "Wahai Ali, pakon hana jadeh neutak kafé nyan?" "Ya nyoe." "Kon." "Neuturi?" "Kon." "Ma pakon hana tak?" "Hana ikhlas. Meunyoe kutak jih uroe nyoe kon gara-gara kubela agama Allah, kon gara-gara lôn bela Rasulullah. Meunyoe kutak jih lam detik nyoe, lôn benci pribadi karena jih irudah ibabah keu muka lôn. Walaupun that lôn tak, tapi karena pribadi meunyoe lôn tak, nyoe pat peudeueng cit dak that dikeue mata lôn. Han jadeh tuboh karena pribadi." Islam hana pribadi-pribadi. Tanyoe dalam Islam diajarkan untuk saling mengerti. Makanya sebagai bukti geutanyoe uroe nyoe, ubé mampu udeb. Hari ini mereka berani karena ekonomi telah mereka kuasai. Ekonomi ureuëng Islam uroe nyoe ka bak jaroe kafé. Tetapi uroe nyoe geutanyoe bangga. Ramé nanggroe-nanggroe Islam nyang uroe nyoe sepakat menolak barang dari nanggroe Prancis. Di Arab Saudi, meukontainer ratusan ton barang yang daripada pabrik Yahudi, mereka membakarnya percuma. Presiden geutanyoe, óh watée geukalon ka lagée nyoe keujadian rusuh, geubeudôh Presiden Jokowi geumat niet geupeugah sidang mendadak. Geukab igoe Pak Jokowi, idroe keuinan na beuhi teunang até ubé. Nyang geuidroe nyang nyoe-nyoe cit. Konyang bak foto, watée foto, ha, geukab igoe Pak D. Pak D Jokowi geukab igoe bungéh keu Israel, bungéh keu awak Prancis keu sidroe nyan. Meunyoe toe Pak Jokowi keu pakat jah. Jah, Pak. Nyang wajéb tabenci. Nyoe sama rot mulut merek Aqua. Ha, pusik keu. Hana kujép. Bah teupot mareh kong kujép ie tak mungkin. Ata Yahudi lempap. Hana kujép. Ilôn meunoe meunyo ka bungéh-bungéh ju panitia pura-pura. Boh peue jak jok ie Aqua keu lôn, kai mita-mita masalah. Neuundang neubloe buleue. Ngon lé ibloe lom ngon meutamah beuhôi. Meunyo Islam paléng-paléng meunoe lah. Meunyo tanyoe sayang keu Nabi bék jép sie, teugarong ju. Ngon ikot pabrik keudeh. Ateueh nama ata Prancis ci bék bloe tanyoe ureuëng Islam. Di Prancis hana blang, hana laôt, hana neu, baik pajoh di maté, maté han hana payah taprang. Kafé beuhe karena ekonomi bak jaroe jih. Tanyoe ureuëng Islam lé sapu teutan. Ah, cok ie droe keunoe, neng. Di rumoh ku mé ie ku tagun, ku tagun bak bunda keunoe, ku ie ku ibi Aqua. Lé. Na ie di nyoe empat. Meunyoe memang geutanyoe seunang, kafé nyan banjôk, uroe nyoe syara meutuwah tameubantu-bantu sabe keudroe-droe teuh. Meunyoe memang tanyoe ureuëng Islam sepakat untuk menghidupkan ekonomi rakyat Islam, mudah that dulu. Peugadôh kriet dalam jiwa, sayang kepada hamba Allah Taala di mana berada, geutanyoe peugampông tasediakan bèk. Ka hana sibuleuen tiga, dua buleuen tiga. Coba, wahai kaum muslimin yang sayang dengan agama Allah, yang sayang kepada umat Nabi Muhammad yang sedang dalam kelaparan ataupun penderitaan, nyan péng nyang na bak geutanyoe takelola bersama. Yang penting kita jujur antar sesama. Jangan saling fitnah, jangan saling menyakiti. Ka seb Teungku Alawi nyang ka tapeubuet, uroe nyoe kafé ka digila-gila muka geutanyoe. Kafé, kiban cara geujak tapeuudép ekonomi. Ci céléng péng saboh rumoh 10 ribèe. Sibuleuen. Sibuleuen sapo na ureueng inoe di Aceh 5 juta droe. Masyarakat Aceh, uroe nyoe penduduk tetap di Aceh, leubeh kureueng 5 juta droe. 10 ribèe sapo tatarek ateueh nama umu 15 thon watèe. Kon na péng. Bèk timbul curiga tanyoe keu gob, langsung takelola. Kelola transparan, ho nyang peureulèe taarahkan. Maséng-maséng keucamatan tatanggong jaweueb keudroe teuh. Nyan peue bai nyoe bai jéh nyan ubé na bèk. Tuku. Tanyoe tapeugah bèk ngon péng riba. Han tajeuet keubah péng ilmu, han tajeuet keubah bak syara ma teuh. Sabab nyan musoh ureueng chik teuh. Dendam terlalu besar dalam hatimu. Wahai orang yang selalu membicarakan keindahan Islam, padahal kita sendiri sedang menampakkan dendam di dalam jiwa. Musuhmu bukan orang lain, musuhmu adalah dirimu. Kata siapa? Kata Nabi Muhammad, kata Rasulullah, "Asyaddu a'daikum nafsukum." Musuh paling besar dalam hidupmu adalah nafsumu. Meunyoe tanyoe peusapat-peusapat péng nyoe, tanyoe peusapat péng 10 ribèe sapo. Masyarakat Aceh nyang tetap di Aceh 5 juta droe. 10 ribèe kali 5 juta, padum péng? 5 miliar. 5 miliar. Nyan takoh sama rata. Nyoe malam nyoe ureueng droe na meudua ribèe na gada. Oh, watèe tangieng meumen-men ureueng na ureueng meudua ribèe. 10 ribèe sapo. Malam nyoe na péng 20 juta. Nyan lé tasapat péng nyan Nabi Allah pada jok. Hana péng neujok keunoe neujok keudéh. Tajak peugah nyoe nyang peureulèe untuk bèk brôk akai ureueng. Na aneuk yatim bloe beuh, sibuleuen saboh sa, tatanggong jaweueb ramé-ramé. Óh lheueh nyan meukeue awaknyan beuteujawab, supaya awaknyan nyan aman dalam pendidikan. Na fakir miskin bèk lé geucue-cue. Ureueng nyan geucue-cue pih ka hawa droe karena terpaksa. Coba ata nyoe tabangkitkan, Rasulullah weueh lé. Weueh lé Rasulullah, meunyoe geukalon umat geudeuk-deuk droe. Geutanyoe nyang na-na péng hana tapakoe, maka berbahaya deungon iman geutanyoe. Berbahaya deungon ancaman Allah, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada saudaranya, maka kamu tak akan pernah disayang Allah. Tanyoe hana tasayang keu ureueng, Allah Taala hana geusayang keu geutanyoe. Meunyoe Allah hana geusayang keu geutanyoe, uroe malam geutanyoe dalam maksiat, tidak ada lagi pertolongan kecuali kita telah bertobat. Maka, nibak malam nyang mulia nyoe, hadirin kaum muslimin, perbanyakkanlah salawat kepada Rasulullah. Nyang tinggai-tinggai seumahyang kada beubagaih, bèk lé teupeugah paké deungon agama Allah. Meunyoe masa nyoe geutanyoe hana sadar, kapan geutanyoe sadar? Kon saboh nanggroe dulu nyang uroe nyoe diperang Islam, dengan ekonomi mereka, mereka bisa menghancurkan Islam di mana-mana. Cina uroe nyoe komunis, mereka tanpa agama, masuk keluar masuk dalam nanggroe geutanyoe. Semua barang nyang geutanyoe miliki ata Cina. Geutanyoe tapeugah, ata droe teupikan, putra keuneuk pajoh. Ha, meunyan nyan teumanyong kan, droe berarti kon ureueng Aceh. Meunyan nyan nak tanyong kon ureueng Aceh. Putra tapajoh nyan hana tagoe ata awai nyan. Bèk pajoh, bèk teuthèe lidah maté teuh. Nyan nak teumanyong kon ureueng Cina. Di ureueng jameun hana agama tinggai teuh. Putra geupajoh kan boh janeng geupajoh lé nèk teuh. Nyan boh janeng geupajoh, ék geumuprang lé nèk teuh. Ureueng manyak mumang, ureueng manyak teulat-teulat, teugugoh teulat pusat ka jadi, anu bocah. Amé ung ha. Bèk bloe ju. Teujadi meunyo tabloe, hancurkan program mereka. HP uroe nyoe di, di peugah keudroe teuh. Nyoe na ureueng kheun tuha. Nyoe tapeugah lagèe meunoe kan. Nyan ikheun lé ureueng bak HP droe teuh. Nyan dia pun geupeugah, nyan peue HP Cina teuh. Ikheun peubloe HP kan, kan ureueng Facebook. Keuneuk seumeubeuet teuh. Nyan jiteupeue Cina nyan jiteupeue lé ngon droe. Nyang keujeuet jaga beujaga. Adak tuha, kupluh sampôh sa. Nak bèk lé that konsep keu awaknyan, ata-ata that kupeusangat. Kupeutimang ata nyang gagah. Lôn seumeubeuet. Dan tapangkat ulama untuk beuet, supaya geutanyoe na faedah bak harta nyang geujok lé Allah Taala. Na neutu'oh lé mak, bang, na neutu'oh program kafé. Bèk tapeugah ata lam lé geutanyoe, tapeugah ata nyang na lam Quran nyan. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Kejamnya mereka. uroe nyoe ka na pembelaan dari nanggroe Brazil. Brazil uroe nyoe icok foto Macron, Presiden Prancis, diedit foto peurumoh jih lagèe gamba bu. Beungèh di gampang laén. Ikheun keu Presiden Brazil. Oh, ma kurang aja, ka peugah peurumoh keu bu, bebas berekspresi. Dunia ini bebas berbicara, menggambar siapa saja. Ikam nyang hana keu lôn, ka gambar lôn nyang lôn.